hamo kadongan, jumpa mo saya di acara Palapok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat do siap buku renungan wasiat doho judul Mangaradoti Parngoluan. Nama rojahan mai sian hatani debata di sada Timotius onom ayat 10 sahatu 10 dohot pangodul hononna sian sada Timotius onom ayat 14 songonom ma didok debata hatana disip. Rado timapatiki somarlidang sohasurahan pai matarida tuhata Yesus Kristusi. Adong masa halak na tinggal di jabu kontrakan. Saliling diingani jabu kontrakani dang denggan dijaga jabui. Dang denggan dipayas jala dang dipareso jabui. Uju paulako jabui tunapunasa gabe muru dona punasa jabui ala dang denggan dipareso jabu nani kontrak nai. Hamong kadongan taingok do pabuang ngolu taon ima naikon si jaga honotta si jamot tonotta dia dopan ni debata di sada Timotius ono ayat 10 pak didok ikon oloata do parsuruon ni tuhata saha tu ahli parpudi ima partikian naro debata manopot hita ia ngolutau parsatokina do ditikina muse paulakota do itu napunasa ima debata alani ikot jamot bainotta asa jupang na hita muse somartihas ditikilu pahita pabuang ngolu naik komula tu debatado ngolut taon boy do gabi so taparhase yang ngolutta dang marsitu tu hita majamot tong ngolutta lungon nai hape molo so denggat tabahin ngolut taon jala dang ngolu na denggan na tapatuduhon dia dupan ni debata alani say di paragugoy jala di urupitu hatta mahita lahu macagahon ngulut taon asa unang jupang nahita somartihas dia dopan na sahat tu na dijuh kita tulabong nai. Amen. Songonima hata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan alamar hite na dohot dohita mangurupi ulaun marbarita nauli rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mangaramoti horas